Kak Madon, ayo kita main. Aku ingin gambaran Hello Kitty itu. Penantang baru. Baiklah. Seberapa banyak yang kau punya? Ini. Duo tewek. Baiklah. Siapkan oncak terbaikmu. Kalau main samo Amadon, peraturannyo Amadon ngambul duluan. Baiklah. Mati duo. Mati jugo. Ya, idup oncak aku. Haha, aku menang lagi. Amadon hebat nian. Amadon, Amadon, Amadon. Emang master ni anak Madon ini. Tak terkalahkan. Sini ya, menang. Ambil dulu. Tengok nah, oncak Madon duo lapis. Bolak-balik masih tetep idup. Itulah dio menang terus. Kok kau bisa tahu, Bah? Aku tahu dari Aibal. Katonyo. Jadi, Pak, eh, waktu kecik dulu, Ak Madon tu kalu main gambaran, dio sekewet. Dio make oncak e duo lapis bolak-balik. Tulah asak dio main tu, dio menang terus. Jadi, kalu kau main samo dio, eh, jingoki oncak dio tu, Pak. Nah, cak itu. Oh, jadi selamo ini kau sekewet, tak, eh? Oi, Bal, kito ngambil gambaran kito. Agek, agek, biso aku jelaske? Ah, bacot. Serbu!